Ka One India Fashion kawa em ha New Hill, Jowai, West Jaintia Hills, kamjooh leh kawa em ha Khliehriat, East Jaintia Hills, kamwa jooh pynbna paidbah ki nei por chei por hawa wanrah ya ka won ka won ka offer neibynta ki paidbah, kattæ leh da pynbna kiwa da sdang wanrah biang da kawi won ka jait offer tlang wa kyrpang neibynta ki sula pynchit yow sap tlang wa boon jait, nadooh yong waheh wa khynnah ya ki kynthai wa chynrang. Ha kani ka offer tlang lada thied ya ki sula deiwa pynlut 2500, ki paidbah ye won ki u jied makna ki sula sa chongdor 2500 hi. Kamtæ da khut ya ki paidbah wow li mih smat cha ka One India Fashion kawa em ha Jowai wa Khliehriat, katwa dang sdang wot kani ka offer, neibhah ye ko u kut hei won i won i por.